Mon Town versus Viewland Zone 2. Atam shaikhavai sāsei, zangmihaolu. Aruirui khangathuk hi Awungtang versus Khararphung sāda khaleina, Awungtang versus Khararphung. Anishi kaphungshida Kasomtang versus Meizailung sāhaora, Kasomtang versus Meizailung. Chieina khavao khani shākha Kasomtang eina Meizailungna ready kasā misālu, ningshilākra. Thingriri khangkhun hi calling the attention of Awungtang. Awungtang pashina kazang mihaolu, ningshilākra. Atam shaikhavai sāsei. Viewland pashi ready sākahaina, chieina Awungtang pashi ready sāhaiakha kathak lungli zangmihaora. Atam shaikhavai sāsei. Thingriri khangkhunwui mayarnaowui donors hi, first, Mashunngam Shimrah, second, Somaya Wungleng. Kala shanaowuina, first hi Anuyon Christensen, kala second hi Somaya Wungleng. Thingririwui kakohoi mi khani lāngda mazangpaimara ground alungli. Mi khani lāngda mazangpaimara. Thingriri khangkhunwui donors bingli ishiwui organizing committee wui eina leikashi pāngran sāmingaidalei. First, Mashunngam Shimrah, second, Somaya Wungleng. Nani khanina ground hili leidaleiakha, ishiwui stage vākālaga ishiwui leikashi pāngran chi ngarānkhuimiranu. Mashunngam Shimrah kala Somaya Wungleng. Ani khanina ground hili maleiakha, aniwui shimkhur relative leiakha hili pāngran hi khangarānkhuimiranu. Mashunngam Shimrah kala Somaya Wunglengwui shimkhur. Thingriri khangkhun shanaowui, first Anuyon Christensen kala second na Somaya Wungleng. Nani khaninala ground hili leidaleiakha ishi organizing committee wui eina leikashi pāngran sāngaidaleiya. Nani khanina ishiwui stage li kālaga khangarānkhuimiranu. Pāngran hi ishiwui HKL president na ngarānmiranu. Thingriri khangkhun, arui hi Awungtang versus Viewland Zone 2 hi akupngashida Kasomtang versus anishi khiwui pashi sāki kajina. Chieina Kasomtangnala ready sāmisālu, ningshilākra. Kasomtang. Thingriri khangkhun mayarnao Kasomtang ready sāmisālu. Hi akupngashida nashi zanghaoki kajina. Khangathuk mayarnao hi Awungtang eina Khararphung hi kupki jira. Chieina hi akupngashida Kasomtang versus Meizailung. Chieina Kasomtang eina Meizailungna apam hi leidaleiakha ready sāmihaolu, ningshilākra. Cho, Thingririwui hi Awungtang eina Viewlandwui hi, Viewlandna yuikahaina. Chieina Viewland pashi mashokmilu, nashi arui ngkhun thaora arui hili. Viewland, Viewland. Mashokmilu. Nashi eina Kasomtang arui ngkhun thathaora. Viewland versus Kasomtang. Viewland versus Kasomtang. Chieina hunkha rest mira. Makhananglu, hunkha rest mira. Chieina Kasomtang pashina khavao khani shākha Ngareophungli zangmipaihaora. Kasomtang. Laa khanganuiwui judges bing, Kuirumva H.A. Munmaya, Kuirumva John Ngayung Rukui kala Kuirumva Dimon L. Shimray nathumli pāngran sāngaida lei. Ishiwui HKL President na ngaranmiranu. Mayarnao hi arui Viewland versus Kasomtang hi 15 minutes wui thili sāra kajiva arui jam Awantang and Viewland hi ngakhunhaokida, chothaokida, chiwui thili 15 minutes wui thili sāra. Chieina after 15 minutes wui thili kazangmilu, ningshilākra. Khangatuk arui chi Khararphung niwui kahaina, Awungtang versus Khararphung chi. Yaruina Khararphung vang pangkha kaphemisa, pāng pangkha kaphemisa. Ara Kasomtang versus Meizailung, Kasomtang versus Meizailung. Nanishina khavao khon ishat leiakha, Ngareophungli zangmipaira, Kasomtang versus Meizailung. Khangatuk, mayarnao Tangtangwui, Kasomtang versus Meizailung. Khavao khon ishat leiakha, Ngareophungli zangmipaira. Ishiwui Thingrei Khangkhun hi akup mashida ithum rai khangthat hi sāhaora, chieina rai khangthatwui sequence chila pātāmika. Rai khangthat Tangtangwui hi ina pātāmika. Khare sāda Alungtang versus Awantang. Khare sāda Alungtang versus Awantang. Ready sāmi sālu. Chieina kakhaneli Awungtang versus Meizailung, Awungtang versus Meizailung. Chieina kakathumali Kasomtang versus Greenland, Kasomtang versus Greenland. Khamateli Tangrei versus Viewland, Tangrei versus Viewland. Chieina kaphangāli Khararphung versus Kashungtang, Khararphung versus Kashungtang. Ready sāmi sālu. Khangatukwui hi Kasomtang eina Meizailungna arui hi chieina Meizailung hi rākahaina. Chieina Kasomtang pāshina khavao khon ishat leiakha kathākwui lungli, ground alungli kazangmihaolu, ningshilākra. Khangatukwui hi khangachei rāhaira. Kasomtang eina Meizailungwui hi Kasomtang pāshi atungshong khamon leihaokida ashi matānangmara chieina ashili nanishiwui hi ara masānaora. Chieina chiwuivang ara khangatuk hi open hi khangkaosa kaji hi decision tāhaina. Chieina khangatukli zang open khangatukli zangki kajibing maming vaotāmika. Nathumna khavao khon ishākha, ground alungli kathāk lungli zangmilu. Khare sāda Chingrung S, Chingrung S, chieina Mayonmi Kashung, Shansang Rukui, Yuvraj Sonar, Shimnganing M, Ungchang, Kashung, Rinsongam A Shimrei, chieina Henmeimung. Nathumna khavao khon ishākha, arui kathakwui lungli, ground alungli zangmipaira. Khangatuk, open khangatuk hi akshida vaotāmige. Chingreiwung S, Mayonmi Kashung, Shansang Rugui, Yuvraj Sonar, Shimnganing M, Ungchang Kashung, Rinsongam A Shimrei, Henmeimung. Nathumna khavao khon ishākha, arui kathak lungli, Ngareophungli zangmilu, ningshilākra. Nashiwui khangatuk open hi arui sāhaoki kajina. Arui Thingreirui Khangkhun hi Kasomtang versus Viewland, atam makhalei athishurda Kasomtang versus Viewland na arui rāzangmihaoranu. Kasomtang versus Viewland. Khangatuk open, khangatuk open hi haophok khavai sāhaosa, khangatuk open hi haophok khavai sāhaosa, chieina participants bing, Chingreiwung S, Mayonmi Kashung, Shansang Rugui, Yuvraj Sonar, Shimnganing M, chieina Ungchang Kashung, Ungchang Kashung. Chieina Rinsongam A Shimrei, kala Henmeimung, nathumna khavao khon ishākha kathakwui lungli, Ngareophungli zangmihaolu, ningshilākra. Atam shaikhavai sāsa, atam shaikhavai sāsa. Khangatuk open hi haophok khavai sāhaosa. Chieina participants bingna khavao khon ishāda leiakha kathakwui lungli, Ngareophungli zangmihaolu, kala ishiwui Thingreirui Khangkhun semi-final hila sākhavai sāhaosa. Chi Kasomtang versus Viewland Zone 2. Chieina anishina ready sāmiakha judges bingna haophokmi khavai sāhaosa. Rai khangathat hi khangachei akha khanila rāda lei chieina chi hāngmihaoga. Khare sāda Alungtang versus Awontang, Alungtang versus Awontang, chi kakhaneli Awungtang versus Meizailung, Awungtang versus Meizailung, kakathumli Kasomtang versus Greenland, chieina khamateli Tangrei versus Viewland, chieina kaphangā hili khangachei rākahaina hi Khararphung versus Luiyainaotang, Khararphung versus Luiyainaotang, Luiyainaotang pāshina khavao khon ishāda leiakha nashi hi rai khangathatwui vang ready kasāmilu, ningshilākra. Atam leilei chieina nashina khavao khon ishāda leiakha Luiyainaotang pāshina rai khangathatwui vang ready sāmisāru, nashi opponent na Khararphung tāki kajina. Ningshilāk haira. Khangatuk open hi zangmamān haira. Chieina mazangrang kachi participants leiakha kathak lungli zangmihaora, ningshilākra. Haophok khavai sāhaosa. Khangatuk open ashiwui hi akup mashida ishiwui khangatuk tangtangwui chi resume sāluihaora. Pangmeida khosai, pangmeida khosai, Thingreira. Hina semi-final na ya, anishiwui hina. Khipāshi hina final vākāki kajina. Khipāshina Meizailungli ngakhunki kajina. Viewland! Kasomtang! Viewland! Kasomtang! Viewland! Kasomtang! Pangmeilu, pangmeilu! Kasomtang! Oh. Yaruina pangmeida khosei, pangmeida khosei. Anishi hi semi final ngareoda khaleina hi. Kapangpangbing mana ngakhunda khaleina. Cho. Kala hithālaga khangathuk open hila haophok phaisaora. Chieina yaruina ringphālāk eina kaholaga yangrumsei kaji hi hāngngaina. Arui Thingreira Khangkhun first round hi Kasomna yuikahaina. Ara moving on to second round. Second round hi yuihaiakha best of three sākina. Chieina hili Viewland pāshina shi pangphung kaji ko. Hi pangphung kaji ko hili. Nashi hi miakha luira khatam. Cho, haophok haora ko. Hina Viewland pāshiwui kapang makapang hili theihaora hili. Cho, Viewland, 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 Viewland. Kasomtang, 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 Kasomtang. Ashi third round vāki kajina hili. Kasomtang. Pangmeida, pangmeida, pangmeida. Kasomtang yuirāla toklo. Sālo. Viewland. Sālo. Viewland. Sālo. Pangmeisei. Pangmeilo. Viewland pangmeisei, Viewland pangmeisei. Kasomtang yuijire. Sālo, yuijire, kupkare, kupkare. Oh. Congratulations, Kasomtang. Kasomtangna yuihaira, Kasomtangna yuihaira. So, ishiwui mayarnaowui finalist hi Meizailung versus Kasomtangna vākahaina, chieina Meizailung eina Kasomtangwui vang yaruina pangkapang kaphemmisei cho. Yarui saikora pangkaphemmisei. Okay. Ara ishiwui open wrestling haophok phaisaora. Chieina hi sāmamānda ishi rai khangatat hila haophok phaisaosei. Chieina rai khangatatwui judges bingna kaphao khon ishat leiakha announcing booth li kathā khuilungli report sāmilu, ningshilākra rai khangatatwui judges bing. Hili leiakha kathā khuilungli announcing booth li report kasā sāmilu, ningshilākra. Chieina rai khangatatwui list hi chitheimilei, khare sāda Alungtang versus Awontang. Alungtang eina Awontang. Nanishina kaphao khon ishākha kathā khuilungli ngareophungli zangmihaolu, ningshilākra. Alungtang eina Awontang. Alungtang eina Awontang. Maningakha zangkhareli winner declare sāhaora. Laa khanganuiwui result, laa khanganuiwui result hili leira. First prize hi Luiyainao Tang. Laa khanganuiwui first prize na Luiyainao Tang, second prize na Kasomtang. Tang khanili big congratulations. Ishiwui rai khangatat hi fixture khangachei rāda lei, masākapai vang ngachei kahaina, chieina malungfat masāmilu, chieina khare sāda Awungtang versus Meizailungna sāhaora rai khangatat hi, chieina Awungtang eina Meizailung, Awungtang kala Meizailung nanishina kaphao khon ishat leiakha ngareophungli zangmihaolu, rai khangatat hi haophok haosei. Awungtang versus Meizailung. Awungtang kala Meizailung, nanishina kaphao khon ishat leiakha rai khangatat hi haophok haosei. Chieina kathā khuilungli ngareophungli zangmihaolu. Kala rai khangatatwui judges bingdala angrān angye haophok haira. Chieina tangtangbingdala kathā khuilung ready sāmihaolu kaji hi request sāngailei. Awungtang eina Meizailung akup ngashida Kasomtang versus Greenland sāhaora, Kasomtang versus Greenland. Awungtang, Awungtang kala Meizailung, Awungtang eina Meizailung. Nanishina kaphao khon ishat leiakha kathā khuilungli ground alungli zangmihaolu, maningakha winner declare sāhaora, zangkhareli mihaora. Chieina kathā khuilungli zangmihaolu, ningshilākra. Cho, Awungtang versus Meizailung, Awungtang versus Meizailung. Kathā khuilungli ngareophungli zangmihaolu. Ishiwui khangathuk open hila haophok kahaina, lungsānglāk eina haophok kahaina, chieina nathumna individual support sāngaibing chilila, lungsanlāk eina support sāmida, akhon shoklaga support sāmilu kaji hi request sāna. Luira machu shoklāk eina pamsa ithum saikora. Akhon mashokakha Luira machu mashokmara, kala khangatukbing chila lungsangda mangatukrarmara. Chieina khangatuk lungsangmeikhavai, akhon pangda shokso yarui. Cho. China, chilākna chi. Chithāda shokphungki kajina. Hikathā akhon hiva zingtun shong eina shokphunga. Arui open wrestling first round hi Chingreiwung AS versus Mayonmi Kashung. Ani khanina ngatukda khaleina. Chingreiwung AS versus Mayonmi Kashung. Hina quarter final na, quarter finals na hina. Chingreiwung AS versus Mayonmi Kashung. Anina ngatukteilāk, arātālāk eina ngatukda khaleina. Yaruina hili pangkha eina support sāmisa. Cho, cho. China chi, china chi. Oh. Songai, songai lei, songai lei. Chithāda arā khuishokngarokki kajina. Oh, Raikhangathat, Raikhangathat hi haophok phai sāsa. Chieina khare sāda Awungtang versus Meizailung. Awungtang, nashina khavao khon hi shāda leiakha, kathā kuilungli, Reophungli zangmihaolu, kala Meizailung vashinala, kathā kuilungli zangmihaolu, ningshilāk haira. Nathumwui Reophungwui, Reokhavai, nathumwui hi angarān nangi kupaira chieina zangmipaihaora. Ningshilākra zangmipaihaora. Atam shaingasaksa, atam shaingasaksa. Team marākha walkover mihaora, chieina chi mashokkhavai, kathā kuilungli zangmihaosa, kathā kuilungli zangmihaosa. Zangphok haira, chieina Awungtang versus Meizailung, Awungtang versus Meizailung. Nani khanina akhon hi shāda leiakha kathā kuilungli zangmihaora, ningshilākra. Khangatuk vākhala lungsangvai leilei, ani shi, ani khani hi 1-1 kahai thai. Meizailung zanghaira, ishiwui Raikhangathat hi. Ara Awungtang vashili, Awungtang vashili hotlei. Kathā kuilungli zangmihaolu Awungtang, Awungtang kathā kuilungli zanglu. Awungtang. Nashili kathā kuilungli, ground alungli darkar sāhaira. Awungtang kathā kuilungli zangmihaolu. Ningshilākra. Arui khangatuk open wui chi Chingreiwung AS eina Mayonmi Kashung chi Chingreiwungna yuikahaina. Chieina Chingreiwung AS vang yaruina pangkha pangkha phemisa. Cho yarui pangkha pangkha phemisa. Chingreiwung AS wui vang. Ara quarter final second round hi Shansang Rukui versus Yuvraj Sonar. Shansang Rukui versus Yuvraj Sonar. Aniniwui hi, mathāra ko, khangsek mathāra ko hi. Hi, yarui hi yangki kajina hi. Last call for Awungtang. Last call for Awungtang. Awungtang vashi zangrāda lei, Ngareophungli Awungtang vashi zangrāda lei, atam mashimānngasakla, kathā kuilungli report sāmihaolu. Hunphun Luira Phanit 2024 wui donors bing akshida chitheimiluishitda lei. Pheichak Khamohonwui first prize 40,000 hi Lakpajui Siro, second prize rupees 30,000 hi Ringshan Shaiza anina donate sākhamina. Pheichak Khamohonwui first prize rupees 40,000 Lakpajui Siro, second prize rupees 30,000 Ringshan Shaiza. Raikhangathat, Raikhangathat, first prize hi rupees 10,000 Doctor Pamza Luikham, second prize rupees 5,000, Honlung Rukhui. Rai khangathat, first prize rupees 10,000, Doctor Pamza Luikham. Second prize rupees 5,000, Honlung Rukhui. Laa khanganuiwui first prize rupees 35,000, Karnish Kashung. Second prize rupees 25,000, Akhui L Shimray. Laa khanganuiwui first prize rupees 35,000, Karnish Kashung. Second prize rupees 25,000, Akhui L Shimray. Lungchanlawui first prize hi rupees 5,000, Zion L Shimray. Second prize rupees 3,000, Vamathot Shimra. Third prize rupees 2,000, Kachongsin Kaping. Lungchanlawui first prize hi rupees 5,000, Zion L Shimray. Second prize rupees 3,000, Vamathot Shimra. Third prize rupees 2,000, Kachongsin Kaping. Thingreira Khangkhun. Thingreira Khangkhunwui mayarnaowui first prize rupees 15,000, Mashunngam Shimra. Second prize rupees 10,000, Somaya Ungleng. Thingreira Khangkhun mayarnaowui first prize rupees 15,000, Mashunngam Shimra. Second prize rupees 10,000, Somaya Ungleng. Thingreira Khangkhun shanaowui first prize rupees 15,000, Anuiwon Christensen. Second prize rupees 10,000, Somaya Ungleng. First prize rupees 15,000, Anuiwon Christensen. Second prize rupees 10,000, Somaya Ungleng. Choreography. Choreography wui first prize hi rupees 10,000, Prem Luikham. Second prize rupees 7,000, Jahankui Kapai. Third prize rupees 5,000, Jahankui Kapai. Choreography wui first prize rupees 10,000 hi Prem Luikham. Kala second prize rupees 7,000, third prize rupees 5,000 hi ngarumlaga Jahankui Kapaina donate sākhamina. Ngaphat ngayat, debate wui first prize rupees 5,000, Ayekpam Maninganba. Second prize rupees 3,000, T A Shatsang. Third prize rupees 2,000, Soyaphi Shaiza. Ngaphat ngayat, first prize hi rupees 5,000, Ayekpam Maninganba. Second prize rupees 3,000, T A Shatsang. Third prize rupees 2,000, Soyaphi Shaiza. Khangatuk open wui first prize hi rupees, champion pa hina rupees 50,000 samphangki kajina, hi Plant of Hope pashina donate sākhamina. Runner up rupees 30,000, Amung Zimik. Khangatuk open wui first prize hi rupees, winner pa hina 50,000 samphangki kajina, hiwui aman hi Plant of Hope pashina shokmina. Runner up rupees 30,000, Amung Zimik. Zeipu Kaphar, Zeipu Kapharwui first prize hi rupees 5,000, Yaime Raleng. Second prize rupees 3,000, Doctor Michael Kaping. Third prize rupees 2,000, Rayola Shaiza. Haola. Haolawui first prize rupees 7,000, Soring Luikham. Second prize rupees 5,000, Chonchuirin Muirang. Third prize rupees 3,000, Doctor Urthem Shaiza. Indigenous Seed Competition, first prize rupees 5,000, Mukuimi Aungshi. Second prize rupees 3,000, Yardot Khan Raleng. Third prize rupees 2,000, Ningreichan Shimra. Megan Hills pashina rupees 30,000 donate sāmiya. Iliringkon Ramungna rupees 30,000. Hunphunnao in United States of America ashina rupees 30,000. Arui open wrestling, Shansang Rukui versus Yuvraj Sonar sālaga, ani ngataklaga Yuvraj Sonarna yuihaina. Kala arui ring hi Shim Nganing M eina Ungchan Kashung hi ngatakda khaleina. Arui rai khangathat, Awungtang versus Meizailungli, Awungtangna yuira. Nextly, Kasomtang versus Greenland. Next wui rai khangathat hi Kasomtang versus Greenland. Tang khani hina apam, ground li rāzangmipai haora. Tang khani Kasomtang eina Greenland, Kasomtang eina Greenland. Kasomtang eina Greenland atam mashaila, atam mashimān ngasakla, Gareophungli kathākwui lungli zangmihaolu. Kasomtang versus Greenland. Open Wrestling, Shimnganing M versus Ungchan Kashung, ani ngatuklaga Shimnganing M na yuihaira. Ara next li Rinsongam A Shimray versus Henmei Mung. Rinsongam A Shimray versus Henmei Mung. Rai khangathatwui Kasomtang eina Greenland, Kasomtang eina Greenland tang khani hina ready sāmiakha ground li zangmihaolu. Kasomtang eina Greenland. Atam mashimān khavai, Kasomtang eina Greenland, kathākwui lungli Gareophungli zangmihaolu. Ithum atam makhalei athishurda walkover mihaora. Mekin Hills na rupees 30,000 donate sāmiya, Ili Ringkon Ramung na rupees 30,000, Hunphunnao in United States of America na rupees 30,000, kala Hunphun Delhi Society na rupees 20,300 hi organizing committee li donate sāmi. Yarui saikorawui mathun kala local organizing committee wui mathun sāda ningkashi phongshokda lei. Katongkhawui vang pāng akshida pānglain kaphi mihaosa. Rai khangathat Kasomtang eina Greenland. Tang khani hina arui mazangakha walkover mihaora. Tang khani hina arui mazangakha walkover mihaora. Kasomtang eina Greenland. Arui open wrestling ngatukda khalei khani hi Rinsongam A Shimray eina Henmei Mung. Rinsongam A Shimray versus Henmei Mung. Aja Hunphun Luira Phanit 2024 hi eco-friendly sālāk eina mayon khavai da initiative saklāk eina khuida khalei hili Kansas City, US li khalei Mr. John Fish Kurman, community activist and co-founder 350 KC, kala Rakmi Shaiza, founder Stitching Change, ani prekhaninala Hunphun Luira Phanit Organizing Committee li donate saklāk eina sāmida lei. Ishi Hunphunna hikathā initiative hili kathān sākhavai pheikar kakhui hili ani prekhanina mathān tutup eina ngachon khamiwui vang community wui shong eina ningkashi phongshokda lei. Initiative hili yarui saikoranala kakatom miserlu da poluishitli. Kala hithāda ngarānda khalei initiative eco-friendly phanit mayonda khalei hili katom mida khalei Tribal Ku, Shims Cafe, S2 athumbing hinala saklāk eina katom mida lei. Tribal Ku hina ithum tribal naobingwui kharing kharakli ot yur eina ithum tribal naobingli katom mikhavai semkā kahai e-commerce startup nei. Company hina shitkasangva Vocal for Ukhrul, Local Ukhrul, ithumwui jat hi khalatta nganingkashapa, okthuikashapa ngasākhavai kaji hina Ukhrulites katongawui mantra ngasāphalungra kaji hina. Ashina aja ithumna theida khalei tara dispensers apam kachili haimida khalei hi Tribal Kuna support sākhamina. Kala khamakhao dustbins apam kachili vali khamakhao horkhavai dustbins haimida khalei hi S2 Services pāshina atam kachida khamakhao hi pongkhuimi, pongkhuimilaga khamakhā apam chili vāhormida ithumli hithāda saklāk eina service mida lei. S2 service hi 2019 li semkahai service nei. Athum hi Ukhrul Town wui khamakhao khangashaiwui service miya. Ashiwui kharinna iram shim kayāng shongfa khorei tharda haisa. Khamakhao horkhavai apamli vāshungchaoda vāhorsa. Hi ashiwui kharinna. Ashi hi hapta hali khanishida pongkhuimiya. Ithumna phanit hi eco-friendly sākhavai hotkhanā hili S2 service na khamakhao rutkakhuili kala tara dispose kasāli mathālāk yangsangmida katommida khalei kaji hi yaruili theingasak khangaina. Ningshilāk haira. Aruiwui rai khangatha hi Kasomtang versus Greenland. Kasomtang versus Greenland. Hello. Yarui saikorali organizing committee wui shong eina ishiwui partner bing teomeikha chitheimilaga ningshimingaiye. Ishiwui press media hi Ukhrul District Working Journalist Association li partner sālaga ashina cover sāmiserda khaleine. Press media hi Ukhrul District Working Journalist Association pāshili partner sālaga thangkachida ashina cover sāmida khaleine. Event wui photography hi H4 Shutters. Event wui ama kapmida khalei hi H4 Shutters pāshina kapmida leiye. Rai khangatak, nextly, Alungtang versus Awontang. Alungtang versus Awontang. Rai khangatat, Alungtang versus Awontang. Alungtang versus Awontang. Check, check. Ithumwui, athangwui tangwui khangatuk hi resume sākhavai sāra, chieina, arui tangwui khangatuk hi, Kasomtang versus Meizailung, Kasomtang versus Meizailung. Chieina, khavao khani shāda leiakha Kasomtang eina Meizailung nishina ngareophungli zangmihaolu, ningshilākra. Tangwui khangatuk, Kasomtang versus Meizailung. Chieina nanishina khavao khani shāda leiakha atam mashaikhavai ngareophungli zangmihaolu, ningshilāk haira. Nathumli judges bingla honhaira. Chieina atam mashaikhavai sāsa. Ngareophungli zangmihaolu, ningshilākra. Kasomtang eina Meizailung, Kasomtang eina Meizailung, kathākhui lungli zangmihaolu. Khangatuk. Kasomtang eina Meizailung. Arui rai khangatha hi Alungtang versus Awontang sāki kajina. Alungtang versus Awontang. Chiwui thili. Hina. Chiwui thili Dangrei versus Viewland. Chieina Dangrei Viewland nala, anishi akup ngashidang reora chieina nanishinala kathākwui lungli ready sāmihaora ningshilākra. Chili khanaowali kaphangāli Khararphung versus Luienaotang. Khararphung and Luienaotang. Nanishinala ready sāmihaora ningshilākra. Hello. Hello. Organizing committee wui shong eina, taluishitda ishiwui partners bing akshida chithemiluishitngaiye. Press media hi Ukhrul District Working Journalists Association pāshili partner sālaga ashina thangkachida cover sāmida khaleine. Event wui photography amui kapda khalei hi H4 Shutters pāshina kapmida lei. Live coverage hi SA Live Enterprise. Printing partners hi khare sāda Hornet Enterprise, kakhaneli Kumra Printers. Stage wui decoration hi Things Florist Viewland pāshili partner sālaga, ishi organizing committee na partner sālaga sāmida khaleine. Kala khanaowa sāda sound wui hi Hills Sound Delhi. Hills Sound Delhi hi ashi hi Delhi li khalei, Delhi li base kasā group akhane. Hiwui proprietors hi Shimrei Chiphang, Shanti Ngalung, Mister Warmingham, ashi kathumna proprietor sāda khaleine. Kala hili Shimrei Chiphangna Hunphunnao, kachichā ramnao sāhaokida, hiwui aman hi 1,50,000 shikha katāne, sound wui aman hi 1,50,000 shikha katāne, kachichā ramnao sāhaokida, ishiwui Hunphun Luira Phanit peida hi 60,000 mang eina sāmida khaleine. Sound wui hi akshida zatluishitda chithemingaiye. Sound wui hi Hills Sound Delhi pāshili partner sālaga sāda khaleine. Hiwui aman hi 1,50,000 shikha katāne. Kha Shimrei Chiphang hi Hunphunnao akha sāhaokida, proprietor akha sāda leihaokida, rupees 60,000 mang hi eina sāmida khaleine. Yarui saikorali hi chithemingaiye, organizing committee shong eina ningshi sāda partners bingwui vang ithumna ningshi phongshokli yarui saikorana akshida pāng pānglāk eina kaphimihaosa. Organizing committee wui shong eina ningkashi pānglānnao hi ishiwui partners bingli sāngaida lei. Chieina khare sāda live coverage sāmida khalei SA Live Enterprise pāshina ishiwui pānglānnao chi kakā khuimiranu. SA Live Enterprise. Khare sāda live coverage wui hi SA Live pāshina ishiwui pānglānnao hi kakā ngarānkhuimilu. Organizing committee wui convener Khayui Ralengna pānglān hi khangarānmiranu. SA Live pāshili ningshilāk haira. Kakhaneli event wui photography, event photography, photo cover sāmida khalei H4 Shutters, H4 Shutters pāshina khangarānkhuimiranu. H4 Shutters. H4 Shutters pāshili ningshilāk haira. Kakathuma sāda printing partners, ishiwui Hornet Enterprise, Hornet Enterprise hi iramnao Nanso Shingnaisui, ana proprietor sāda khaleine. Nansona apam hi leida leiakha, or chimning akha, shimkhurna, shimkhur, Nanso Shingnaisuiwui shimkhur leida leiakha, kakā khuimi ngasakngai, Hornet Enterprise. Makhalei thāi, kakhaneli Kumra Printers. Kumra Printers hi Reikanmi Kumra Longpinaone, ana proprietor sāda khaleine. Chieina apam hili leiakha kakakhuimi ngasakhai. Arui chi Alungtang versus Awontang sālaga, Awontangna yuihaira. Ara Tangrei versus Viewland. Tangrei versus Viewland, tang khani hina ground li zangmihaolu. Kala chi kuphailaga chiwui thili Khararphung versus Luiyainaotang. Khararphung versus Luiyainaotang. Ishiwui printing partners Hornet Enterprise eina Kumra Printers hili mangarumra thura, kakhane chiwui next li stage decoration. Stage decoration hi Things Florist Viewland pashili partner sālaga sāda khaleine. Thingthing Horam. Thingthing Horamna apam hili leida leiakha ishiwui organizing committee wui shong eina acknowledgement nao mingaida lei, pāngngaram nao sāngaida lei, chieina kakakhuimi ngasakhai. Thingthing Horam. Khanao sāda sound, Hills Sound Delhi, Hills Sound Delhi wui proprietor, Mister Shimrei Chipangna kakhuimiranu. Hills Sound Delhi wui proprietor Shimrei Chipangli ningshilāk haira, kachichā ramnao hithāda phanit phanaoli sākathei kachichāwui leida khalei chieina katom mida khalei vang ningshishihaira kaji hi khanao sāda hāngluishitngai. Arui rai khangathat hi Tangrei eina Viewland ngathatda khaleine, ngathatki kajine. Chieina hiwui thili Khararphung eina Luiyainaotang. Chieina khavao khani shākha Khararphung eina Luiyainaotangna nishinala ready kasāmi sālu kaji hi request sāne. Arui Viewland versus Tangrei, Viewland and Tangrei hi rai ngathatki kajine. Chieina yaruina pangkhaina support sāsei, pangkhaina khon kapang eina shoklaga support sāsei. Kala lākvak lungsanlāk eina ngatukda khalei hi Kasomtang eina Meizailung ngatukda khaleine, Kasomtang eina Meizailung. Chieina anishinala supporters bingnala pangmeida support sāsei, pangmeida kahosei kaji hi request sāda lei. Luirum machuk shoksaksei, luirum machuk shoksaksei. Chieina hi nathumna machuk shoksaksei, mashoksaksei kaji nathumwui tungli leikahaine. Oh, pangmeida ngatuklu, pangmeida, yang pangmeida shokla ngatuklu. Ishonglu, pāng chi pangmeida tarānglu. Pāng chi tarāng phungki kajine. Mashunghaira chi, chithākine chi. Cho, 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 surungrok haira chi. Tadung haira. Kuihungna tadungrira. Samphona kuihungli zangpumlāk haira chi. Rai khangathat hi. Anishi lungsanlāk leilei, lungsanlāk leilei. Mashunghai chi. Mashunghai, lungsanlāk leilei. Cho, sālu, sālu. Pai kachup sālu, pai kachup sālu, ma. Chithā phung china, yes, chi. Chithā china chi. Khangatuk shong hila lungsanlāk leilei. Lungsanlāk eina leilei. Cho. 4v5, 4v5. Tharla comeback sāpai fai aruira comeback sāpai fai. Ningteo fai maleimane. Chine chi, chine chi. Cho. Rai khangathat hi arui hi Tangrei eina Viewland na, Tangrei eina Viewland. Anishi akupngashida Khararphung eina Luiyainaotang. Khararphung eina Luiyainaotang sāhaora chieina Khararphung kala Luiyainaotangna nishina khavao khani shāda leiakha ready sāmi sālu, ningshilākra. Cho, 3v5, 3v5 ungda hai kwa shu hi. Tharla sāpai fai, tharla sāpai fai. Kathum kataiya shila thangthaplāk lei, kha unfortunately, ashi khanimang taihaira. Khanimang taihaira. Cho. Okay, ashi akhamang taihaira, ana tangwui mai makhangkāmi rani kha hili theihaora. Okay. Okay, hope leilei. 4v1, 4 versus 1, 4 versus 1. Ana katongali khuishokpai. Rai khangathat hi unpredictable sārāke. Oh. Arui chi Viewland na yuikahaine. Tangmrei versus Viewland chi Viewland na yuikahaine. Ara rai khangathat hi, Khararphung versus Luihainao Tang. Khararphung eina Luihainao Tang, nanishina khavao khani shāda leiakha, kathā khuilungli Ngareophungli zangmihaora, ningshilākra. Khararphung versus Luihainao Tang. Khangatukwui judges, Kuira H.A. Mayarngam, Kuira Variso Vasha, Kuira Ngaworpai Rukui. Khangatukwui judges kala rai khangathatwui judges nathumna akup ngashida stage vak nathumwui leikashi pāngran chi organizing committee wui shong eina kharā khuimiranu. Rai khangathat, Khararphung versus Luihainao Tang. Luihainao Tang. Calling the attention of Luihainao Tang. Luihainao Tangna khavao khani shāda leiakha, Ngareophungli zangmipaira. Zangpamānhaira. Kasomtang eina. Kasomtang eina Meizailung hila kupsangmānhaira. Chieina anishi akup ngashida, anishi akup ngashida Riotang pashina ready sāmilu. Nashina Kasomtang eina Meizailung khiwui pashili ngatukki jina. Chieina Riotang pashila ready sāmilu, ningshilākra. Cho, khangatuk chi. Lungsangmeisei, yak chungmei shoksei, yang chungmei shoksei. Luira hoksā shaikhai saikora hili shokki jina hili. Mashungnei chi, chilāknei chi. Chithāda chang tamphungki jina. Kahai yanglu, left, right, left, right da kahai yangki jina, mashunghaira chi, zimlu. Mashung chi. Okay. Sumo khangareonao akhana pum shānhaira. Kasomtang eina Meizailung hi, hina ngachangsangngaira chieina ara kakhaneli Riotang eina. Okay. Judges bingwui kahāng athishurda, arui hi open sāhaora, chieina open athang yuikahaibing china Ngareophungli zangmilu, ningshilākra. Open yuikahaibing chi athang yuikahaibing china Ngareophungli zangmilu, ningshilākra. Khangatukwui, khikri Ngareophung hi semmamānda, khangatukwui judges bingna, nathumna khayākshina stage mangā shongkālaga nathumwui leikashi pāngran hi kharā khuimilu, ningshilākra. Khangatukwui judges bing, khangatukwui judges bing, nathumna khavao khani shāda leiakha judge stage mangā shong kakāmilu, kala nathumwui leikashi pāngran hi kharā khuimilu. Khangatukwui judges bing, Kuira H.A. Mayarngam, Kuira Vareso Vasha, Kuira Ngaworpai Rukui, nashi kathum hina participants bingli ngaraimamānda arui stage li leikashi pāngran hi kakā huimiranu kala hiwui pāngran hi co-conveners, organizing committee wui co-convener sā Kuira Vareyo Vashana ngaranmiranu. Arui presentation hi Organizing Committee wui co-convener Khuira Vareyo Varsha na ngarānmiranu. Arui rai khangatha hi Khararphung versus Luiyainaotang. Khararphung versus Luiyainaotang. Ara khangatukli. Rai khangathathwui judges bing, Khuira A.S. Somingam, Khuira L.S. Stone, Khuira Honreiso Kashung, nathumnala mangāshong stage li rāmilaga leikashiya pāngran hi kharā ngarānkhuimilu, kala hiwui organizing committee wui co-convener Khuira Vareyo Vashali ngarānmi khavai poluishitli. Rai khangathathwui judges, Khuira A.S. Somingam, Khuira L.S. Stone, Khuira Honreiso Kashung, nathumna organizing committee bingna saklāk eina leishilāk eina ngarānmi kahai presentation chi kakarākhuimiranu, kala hiwui presentation ngarānkhami chi organizing committee wui co-convener Khuira Vareyo Vashana ngarānmiranu. Ishiwui rai khangatha hi ara quarter final sāhaora, chieina first quarter final hi Kasomtang eina Viewland. Kasomtang versus Viewland. Chieina khavao khoni shat leiakha rai khangatha hi Kasomtang eina Viewland na kazang mihaoranu. Chiwui thili Awontang eina Awungtang. Chiwui thili Awontang eina Awungtang na ready sāmihaoranu. Chiwui thili khanaowa sāda. Okay, arui first match, quarter final hi, final hi Kasomtang eina Viewland na sāra, chieina Kasomtang kala Viewland nanishina khavao khoni shākha, ngareophungli kathā khalung zangmihaolu. Kala nanishi ngareolaga khuipāshili, khuipāshina Khararphungli ngatāki kajina, chieina Khararphung pāshina ready sāmisālu. Chieina chiwui thili Awontang eina Awungtang, Awontang eina Awungtang. Kasomtang eina Viewland, Kasomtang eina Viewland, nanishina kaphā khon ishākha, rai khangathatli kazangbing, ngareophungli zangmihaolu kathā kulungli, ningshilākra. Kasomtang eina Viewland. Chiwui thili, anishi akup ngushida Awontang eina Awungtang. Anishi akup ngushida Awontang eina Awungtang. Kasomtang eina Viewland akup ngushida Awontang eina Awungtang. Nanishina ready sāmi sālu. Ishi open hila semi final haophok haira. Rai khangathatwui first prize hi 10,000. Doctor Pamza Luikhamna donate sāmiya, kala second prize na 5,000, Honlung Rukui. Rai khangathatwui first prize hi 10,000, kala second prize na 5,000. Arui khangathuk open wui semi final hi Chingriung AS versus Yuvraj Sonar. Chingriung AS versus Yuvraj Sonar. Yaruina aniwui vang pāng kaphe mise. Ani semi final ngathukhuiki jina. Rai khangathat, arui hi Kasomtang versus Viewland. Rai khangathat, arui hi Kasomtang versus Viewland. Yarui saikorali request sāngaina kaji, ithumwui ngareokhanila ara kateokhamang taihaokida, nathum saikorana shim mungmila ithum khokkha yangkasāda ngathānripsa kaji hi request sāna. Ithum khokkha yangkasāda ngathānripsa. Ara ithumwui khangathuk open hi semi final, aruiwui semi final hi Chingriung AS versus Yuvraj Sonar. Aruiwui semi final, Chingriung AS versus Yuvraj Sonar. Yaruina akshida pāng pāngmeida phemise. Ani semi final vākahaina, khiwui thili, khiwui pa hina final vāki jina, anina first finalist, aniwui khiwui hili decision sākhuiki jina hili. Yaruina pāngkha kahomise anili. Mashunghaira chithāda kaholo, chithāda kahoki jina chi. Yuvraj Sonar versus Chingriung AS. Ani hi pānglāk kahai yarkhok khanina. Aninina ngatukta khalei hi, ara tālāk eina ngatukta khaleina. Yaruina pāngkha kahomise. Hi sāmamānda rai khangathat hila haophok manhaosa. Rai khangathat hila haophok manhaosa. Chieina judges bingna khangarān kasā milu, ningshilākra. Rai khangathat hila haophok manhaosa. Arui open wrestling, Chingreiwung AS eina Yuvraj Sonar hi Chingreiwung AS na yuihaira. Next open wrestling hi Rinsongam A Shimray eina Shimnganing M. Organizing Committee wui shong eina yaruili chitheikami khani akha sāngaiye. Ithumwui khangareo, khangahān, ngareo ngahān hi kuprada lei, games khani akha ngareolaga kuphaora, chieina yarui saikora ithum khangachang seihā sāngarumlaga ngathanripsa kaji hi request sāngaiye. Akhama 18th February 2024, akhamawui masowo hi Khuira Lanmayo Luikham MPS, SP Tamenglong District ana sāmira, kala guest of honour hi Khuira Edwin Luikham, Professor, College of Agriculture, Central Agriculture University, Imphal ana guest of honour sāmira. Special invitees hi Khuira Somipam Vashum, President Raphei Katamnao Long, Khuira Yarchuso Kashung, President Tangkhul Aze Katamnao Long, Khuira Wungnaothan Chithung, President Tangkhul Zingsho Katamnao Long, Khuira Varemung Raman, President Tangkhul Zingtun Katamnao Long, Khuira Khayaising Maza, President SANSA, Khuira Hubert Lunghar, President Thaiso, hibingna special invitee sāmira. Chieina akhamala atam chālāk eina yarui ithum rāzangmisersa kaji hi khangahot sāluishitda lei. Akhama pung 10:30, pung 10:30 horzaktali ithumwui program hi haophok khavai sāsa. Chieina yarui saikora ithum church shokhailaga pung 10:30li kharāzangmilu kaji hi organizing committee shong eina chitheikhamina. Akhamawui ngareo ngahān hi ithum ngaphat ngayat debate hi sāra, Haola trio hi leida lei, Lungchanla solo duet hi leida lei, kala khanao sāda choreography. Ngaphat ngayat, Haola trio, Lungchanla solo maningakha duet, choreography. Hibing hi akhamawui ngareo ngahān singkaki kaji items bingna. Chieina yarui saikora atam chālāk eina pung 10:30li kharāzangmiserlu kaji hi organizing committee shong eina saklāk eina chitheikhami kasāna. Rai khangatat, next hi Awontang versus Awungtang. Awontang versus Awungtang. Participant na kathākwui alungli ground li rāzangmiranu. Arui rai khangatat, Kasomtang versus Viewland li Kasomtangna yuihaira. Ara Kasomtang versus Khararphung. Ara Awontang versus Awungtang sāra, chiwui thili Kasomtang versus Khararphung. Chieina Awontang eina Awungtang khani hili ground hili rāzangmi khavai hotlei. Aruiwui open wrestling, Rinsongam A Shimra versus Shimnganing hi Rinsongamna yuihaira. Ara final hi Rinsongam A Shimra eina Chingreiwung AS hi ishiwui final hi aninina ungdalei. Rai khangatat, Awontang versus Awungtang. Awungtang pashi kathākwui lungli ground li rāzangmiranu. Awungtang. Ara open wrestling final hi Monday li Chingreiwung AS versus Rinsongam A Shimray hi Monday li ngatukluira. Khangatukwui semi final hi Awontang versus Khararphung kala Kasomtang versus Riotang. Awontang versus Khararphungna ground li rāzangmiranu. Awontang versus Khararphung kala Kasomtang versus Riotang. Rai khangatha hi Awontang eina, sorry, Awontang eina Awungtangna, kala hiwui thili Kasomtang eina Khararphungtang khani hinala ngaranmisālu. Khangatukwui semi final hi Kasomtang versus Riotang. Ani khanina first sāra haora, Kasomtang versus Riotang. Chieina tang khani hina kathakwui lungli ground lila zangmihaolu. Wrestling li arui hi Kasomtang eina Riotangna rihaora, chieina tang khani hina ngaranmida, kathakwui lungli ground li rāzangmihaolu da pot leiya. Kala rai khangatha hi Awontang versus Awungtang kupngashida Kasomtang eina Khararphungtang sāra, chieina tang khani hinala ready eina leimisālu. Arui rai khangatha hi Awontang versus Awungtang sālaga Awontangna yuihaira. Ara kakhaneli Kasomtang versus Khararphung. Kasomtang versus Khararphung. Participant bingna kathakwui lungli ground li rāzangmiranu. Zangkhare pashili walk over mihaora. Kasomtang versus Khararphung. Ara rai khangatha hi Kasomtang versus Khararphung, Kasomtang versus Khararphung. Arui rai khangatha, Kasomtang versus Kharphungtang hina aja zimikshowui khanaowa game ngasāhaora. Chieina tang khani hili yarui saikorana mathālāk eina katom mise. Yarui saikorali request sāda lei, katongkha hi yangkhuiserlaga seihā, kakupa seihā kasāli ngarumserlaga ngathanripsa da poluishitda lei. Khangatukwui semi-final eina final hi Monday thang sāra. Khangatukwui final kala semi-final hi Monday thang sāra. Ara rai khangathakwui semi-final Kasomtang versus Khararphungtang, tang khani hili khuiwuipāshina Awontangli final kāngatākra. Akhama date 18 February 2024 wui masot hi Khuira Lanmayo Luikham, MPS, Superintendent of Police, Tamenglong District, Guest of Honor hina Khuira Edwin Luikham, Professor, College of Agriculture, Central Agricultural University, Imphal, kala hiwui special invitees bing hina Khuira Somipam Vashum, President, Raphei Katamnao Long, Khuira Yarchuiso Kashung, President, Tangkhul Azei Katamnao Long, Khuira Wungnaothan Chithung, President, Tangkhul Zingsho Katamnao Long, Khuira Varemung Raman, President, Tangkhul Zingtun Katamnao Long, Khuira Khayaising Maza, President, SANSA, Khuira Herbert Lunghar, President, THYSO. Akhamawui angarān angayei hi chitheimili. Yarui kakazip hi pung 10. Yarui kakazip hi pung 10 lira, kala masot rākazang hina pung 10:30. Chieina yarui saikorana atam chālāk eina rāmiserlu da ngahotluishitli. Yarui saikorana akhama pung 10 li hili apam hili rākazipmiserlu da ngahotli. Rai khangathat Kasomtang versus Khararphung hi Khararphungna yuihaira. Ara final hi Awontang versus Khararphung hi Monday thang hon ngareora. Rai khangathatwui final Awontang versus Khararphung. Ara ajawui program hina khangachang sāhaira. Chieina khangachang seihā hi Khuira Rishopem Sareo, Associate Pastor, Phungyo Baptist Church, Thahaoli, atam midalei. Seihā sāsa. Ithum saikorali Kasā Akhava Varivara, zingkum leihao atam Varivara nana khuirākhami alungli, aja Hunphun Luira Phanit nana khuirāmida, Hunphunwona theimachi paimachi mashaokhami atam khuirāmida, aja ina ithumwui ngareo ngahān zimiksho kakhane sāda, athang ngathor eina haophoklaga arui rāshungda, ithumwui ngareo ngahānli Varivara nana zangmida, khipālikha pheipāng kaji masamphangsakla, tacham taram eina haokaphok eina thuilaga arui kakup eina tangda nana zangmikahai chiwui vang, kala nana thānmikahai chiwui vang ningshire. Varivara ithumna Luira Phanit hi khamayon eina nawui ming tekmateivairanu. Kala Hunphunwona theimachi paimachi mashaokhami hi eina, Hunphun leihao, Hunphunwui thingphun luivat khamahai ngasāngasakmilu, athei khamathei ngasāngasakmilu, zingkum khamathā, zingkum ngasāngasakmilu. Chimang maningla, i Hunphunla Varivara nali hamsangda nali kathei kala nali kazanga mirin chili ringshap khavai nana khangachonmilu. Ajawui ngarān ngi saikora kupsanghaoda, arui ithum apam hiwui eina ichichāwui shim ungkhavai ngarānhaira. Ishāvā Varivara ithum saikorali ichichāwui shimli chingri eina kashunmilu da, ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ningshilāk. Ningshilāk haira khangachang seihā sāmikahai Khuira Ruishopem Sareo, Associate Pastor, Phungyo Baptist Church, Thahaoli. Aja zimiksho program hili shurkhuimikahai saikorali program organizing committee wui shong eina ningshimida leiya. Akhama zimikshola pung 10 sharply ground hili rākazipmiserlu da yarui saikorali poluishitda leiya. Sorry, Hunphun Luira Phanit 2024 wui media partners, press media, Ukhrul District Working Journalists Association, kala event hiwui photography hi H. Facebook official page li link sāmi. Like, stage decor hina, Florist li partner sāda sāmine. Sound hi Sound and Beacon Hills. Saharwona, kapaiwona, wanmahunglakha, teokha yangngaine. Zingkum hi rāngkha manarim eina, zingyet mathāmei, ningaina hormei. Iwui lashiyo, iwui ayisho, inali ningchāng, inali leishi. Saharwona, kapaiwona, wanmahunglakha, teokha yangngaile. Saharwona, kapaiwona.